Ago. Sten. Väga hea. Tere tulemast Silent Hilli. See on James Sunderland, nagu me kõik teame teda. Loomulikult teame. Ta on nüüd siin otsimas enda lahkunud abikaasat, kes ütles, et ta ootab teda just siin, selles linnas, kus on kõik jumala peetis ja hästi õudne. Gunshot, 2017. Me peame sinna minema. Oi. Me peame 2017. Collected administration note. Ja kõige küll, lähme siis käime siin, siin putkas ära kiirelt. Siin on tegelikult see ka. Aga opsti. Millised mehaanikad? Ma olen graatsiline. Väga. I'm beauty, I'm grace. No nii, mis sa leiad? Kus see nupp on nüüd? Anna siia. Appikene. Mis seal on? Mis see on? Oi, ära anna mulle. Kolm lasku. Kolm. Jah. Nii. Kes jätis kolm tükki alles? Mida me siit leiame? Oh, puzzle. Three bright coins, three actors in play, bla bla bla, bla bla bla. Mine otsi terves sellest kortermajast ära ja kõik need kõredima vajalikud mündid. Aga mul on küsimus, miks peaks ühes kortermajas olema mündid igal pool laiali? Then came the man. Ma ei tea, nad jumala eest ei taha midagi kerget teha. Nii, ootame, ma olen. Selline oli save game, selline punane ruut või? Jah. Two one, game saved, current game, thank you. Nii, see oli meil see totke. Nii, siin ma nägin valgust, vaatame korra valgust. Sinihele roheline või? Sinihele rohelist valgust. Veel handgun ämmatu. Kaks tükki. Mulle ei meeldi, et nad jagavad seda. Aga miks peaks vanni toas olema kaks lasku? No items, meil on vaja itemid. Samas kui mul oleks selline vannituba, mis näeb nii kule välja, mul oleks ka võibolla kaks. Kui sa elaks Silent Hillis. Kui ma elaks. Jaa, kui üldse elaks. Just. Spooky. Kas... 2017 oli. Kaks. Ei. Ei meeldi. Ei meeldi. Ikka meeldib. Sul on vähemalt viis lasku kokku. Just. Mul ei ole relvagi minust. Viskad. Mul on ainult see... Oota. Ei, oota. See. Jõi. Hello? Oi, jumalaud. See ei ole üldse hea. Ei. Kas see uks paistab läbi? See on peegeldus. See peegeldab, jah. See uks on nii märg. No items, jumal tänatud. Vähemalt mingidki uksed on kinni. Mis asi sina oled? Õue. Kas see on lihtsalt ukse õue või? Mitte isegi rõdule. Ju siis mingi... Ah, seal on veel. Mu lemmik tuba. Manneki nüüd kujud. Kõik sellised asjad sobivad loomulikult. Ja uks läks kinni, on ju. Jah. Ma arvan, jah, et peksa varem, mitte hiljem. Keegi ei jääd. Ma ei usalda mitte kedagi siit. Sind ei usalda. Mitte kedagi ei usalda. Ei. Ühesõnaga, oot. Ta mind usaldada? Jah. Okei. Sa oled ainuke, keda usaldan praegu. Pidin kindlaks tegema. Nii, health drink, väga hea. See on, et see on olemas. Huvitav, millest health drink oleks tehtud? Kas seal on vitamiinid lihtsalt? Jaa. Võta nüüd see. Oi! Ai, Jeesus Kristus. Tüsia. Anna nüüd. Mine, ma tule siia. Kus sa oled? Oi, jumala. Anna üks veel. On meile. Anna üks veel jalaga. Jeesus Kristus. Okei, see, jõp. See oli kahest manekini alumisest otsast kokku tehtud. Shoot.
Shoot courtyard. Mingi võti. Lahe. Kart. Kus me oleme siin? 202. Meil on ainult vaja pikad koridorid läbi käia. Oi, jumalauda. Oota, mis see vasakul oli see? Oota, ma teen ühe selle, sest ta oli... Jah. Need on Mary riided. On. Oh my god. See linn on nii spooky. Halb on see, et nüüd on kõik kohad neid mannekeene täis. On. Ja. Aga kas valgusel on ka patareid nagu tänapäeval tavaks on? Vist ei. Okay. Keegi ei tule sealt. See ei ole shoot. See ei ole. Dang it! See oli 201 then. No... Muidu oleks ukse peal shoot courtyard. Shoot that courtyard. Jah. Yeah. Oota, kas siin vahepeal oli... Ai, see oli lihtsalt aken, jah. Ah, see oli aken. Ma mõtlesin, et see oli ukse. Siis meil ei olnud taskulampi. Sina? Ei. Oota, ma olen korra siia. Vaatan, ega siin ei ole. Kedagi tulemas parasegu. Kas me peame kolmandalt korruselt leidma võtme, mis laseb meid sinna pikka koridori? See on kolmas korrus, Rosewater Park. Kas miski ütleb meile, et see on kõredima shoot whatever courtyard? Nagu, ei, aga äkki teine korrus. 2D oli kinni. Kolmas? Ja kolmandal on meil lihtsalt numbrid. Lähme vaatame korra esimesel kiirelt, jookseme. Sest seal tundusid olevat Uksed. Mm-hmm. Nii. Sina ei ole võtistatud uks. Ei. Lukustatud tähendab. Lukustatud on, aga ei ole tähendab, jah. Võtme. Lahti lukustatud. Sa oled võtmega. Võtmeta. Oh. Oi ja. Hurra! Siin on udu. See on väga huvitav udu. No, see on Silent Hill. Jah. Lihtsalt nagu, et oli nii-öelda selline ühte kohta kogutud. Ja. Nii, mis meil siin on? Nii. Kinni. Ei. Väga hea. Mind huvitab, et miks see udu oli sinna... The problem is resolved. Okay. Miks udu oli sinna niimoodi pandud? Et mida ta peaks ära katma? See, kus ta kogunes sinna selja taha. See akene on lahti. See tähendab, et peab aknast minema. Mm-hmm. See on... Aga kas aknast sisse või aknast välja? Sisse. Mm-hmm. Siin ei ole midagi. Või? Siin ei ole midagi. Ei ole. No nii. Kus su see on nüüd? Mine nüüd, mis... Kule, kas ma ei ulatu? Sa pead mingi lahendama... Ei, oota, pusle. Ma olen loll. Me ei saa ju... Ei saa ju. Ma ei saa hüpata. Ma olen nõrk mees. Mul on vaja kredi ronida mingi asja pealt. Okei. Okay. Ma olen keine, ei ole. Nii. Kus on? Kus oled? Kus on? Ei meeldi. Ei meeldi see. Ei üldse meeldi. Kas mingi raadio? Ja see on... Ma korjasin raadio üles. See raadio näitab seda, et keegi on kuskil läheduses. Kui see kõrdi statik on, vaata. Uh-huh. Aga ma ei saa aru, kas ta on siin korteris või on ta kuskil koridoris. Fuck your kõrdi shower, no. See oli kallis klaas. On see tunne, et kas ta on äkki sinust üleval või? Ma ei tea, kas ta nii palju heli teeks. Loop, murder, bla bla bla, keegi tegi eneka. Uh-huh. Kas ta läks ära või... Okei, okay, mul... Või see oligi see ajaleht, oli see ei. Hirmus asi. Issand, siin on veel tekst. Ma ei viitsi kõik küll lugeda praegu. Kell tänapäeval on Lori jaoks aega? Nagu, mis story, mis jutud? Pff. Nii. Uff. Kapis. Siin. Ei, kapis alati, jah. Siis on koridoris.
Ah. Mm. Ah, selle peale. Ii, hetkel küll. Läheme teisele poole. Meeldib, kui on tühi koridor. Nii, vaatame kuurelt, kus me oleme. 113, 112 on kinni, sealt me tulime. Nii, vaatame edasi siis. Siit sellest me tulime, vaatame, kas sina oled lahti. Meeldan, me peaksime siis siit leima selle võtme, mis teeb meil selle ukse lahti teisel korrusel. Ei meeldi, kui on uksed lahti. Vup. Aga kas raadio krõbiseb iga... See on hea küsimus, ma ei tea, kas ta... Sest eelmine kord ju nagu ei krõbiseb... Selle mannekeeni peale. Mannekeeni peale, jah. Nope. Kus ma panin kogemata selle kinni? Oi. Mine saa ka ära, kuule. Jep. Me nüüd teame, raadio ei krõbise iga asja peale. Vaid ainult pisikesed... Putukad? Jah. Tänaval, siis kui tänaval me olasin enne seda, kui me siia kuridima korter maija jõudsime, siis olid teissugused kollid nende peale krõbises. Okei. Okay. Sul ei ole mannekeeni raadiot. Mannekeeni raadiot ei ole, aga... Male kanal on. Nii, mis meil siin on? 109, selge nüüd. Minna edasi. Mitu korda sa võib pihta saada, kuni annad otsad? See on hea küsimus, ausalt öelda. Ma ei ole väga teadlik sellest. Mis tundub, et sul kõht valutab natukene? Ta on natukene siuke kortsus. natukene... Seedimisprobleemid on sul järsku. Ta on natukene veidike selline... Okei. Okay. Nii. Jee, siit saab tagasi minna. Siin on nüüd üks asi. Siit tuleb katsiin? Kas siit tuleb tuntud tegelane? Hey, wait. Till. Mul meeldib, kus see tüüp ei reageerinud selle peale, et keegi astus talle käe peale. Ta lihtsalt mingi, oota nüüd, kuule. Ära nüüd, pulli. Nii. Nii, oota, kus meil on vaja minna. Me peame saama nüüd sinna. Mis see küsimärk seal on? Küsimärk seal või? Vaatame kohe üle. See, kus... See oli see garbage shoot, jah, kus öeldi, et ära kasuta enne, kui probleemid on kõrvaldatud. Ma ei tea, millistest probleemidest muidugi rääkisid. Aga võtse arvesse, kus me just olime ja kellega me tegelesime, siis probleeme on mitmeid. See on probleemne linn. Väga probleemne. Ma olen kuri siin, teeme selle. Shave game! Yes, please. Igaks juhuks. You never know. See kindlasti on mingid uued mannekeenid siin kuskil. Uued mannekeenid? Tore, et uks on lahti. Okei. Okay. Ei meeldi. Uks on kinni. Nii. Oi ei. See ei kõla nagu putukas. Okei, ma tean, mis siin vist ma tean. Ma arvan, et ma tean. Oi ei, siin on uks lahti. Jep. Ma lähen võtta kõigepealt siin. Võti. Second floor hall. Just, ongi see võti. Siin on ka uks lahti. Ei, ja valgus ka veel sees, no see ei... Siin peidab keegi. Robert Schumanni oopus. Nii. Where are you? Võta, kuna ei ole. Okei, siin ei ole midagi. Thanks. Thank you for that. Nagu muid kappe ja sahtle lahti ei saa teha, aga selle tagi lahti ikka ei ole midagi sees. Miks siin kaks ust on?
Ei meeldi, kui on kaks ust. Vanni toas kindlasti. Ei ole. Are you here? On siin keegi? Ei ole. Aga seal nüüd kindlasti on. Nii. Ei ole. Nii, mis me leiame siit? Heltrink või? Baby, let's go! Oota, mida see väike tüdruk joonistas seinale? Jänese. Jänes ja väike. Ja väike jänes. Suur jänes, väike jänes. Kas meie oleme jänes? Are we the rabbit? Quite the artist. Tuus! Joonistab paremini kui mina. Ja. Nüüd on ideaalne hetk, võiks see läbi minna. Aga meil on üks lahti nuks veel. Kuskil siin tuleb nüüd. Nii julgelt kohe või? Pimesi sisse. Nii. Nii? Nii. Oi, kui ta kapis on. Oi. Peldik. Kõigil on samasugused tussid. On küll, jah. Keegi ei ole viitsend. Ta on kapis. See näeb välja nagu kap, kus keegi on. Sorry, aga... Kind of näeb. Õun. Või tomat. Ei, Golden apple õun. Õun. No peaaegu keegi peitis kapis. Almost. Lihtsalt see oli... Close enough. Kleit. Aga see kuldne õun on üks nendest kuldsetest coinidest või sinna läksid reaalsed coinid? Ma ei tea! Nii, aga kuskil on ikkagi mingi asi ju, mis tahab halba teha. Ai. Kas siin on veel keegi? On, üks putukas on vist veel. Kus sa kurrat oled? Tule siia! Aha! Nii, rahu juba vaikus. See aga on... vähemalt see suur tüüp ei tulnud ehmatusega nurga tagant, vaid oli viisakalt koridoris. Ja nemad on... Presenteeritud. Nii, mida me siit otsime? Kas me otsime midagi? Ei. Midagi ei saa. Hihaho. Nii, vaatame. Mis asja sa teed? Mida sa nüüd siin vahetad? Siin on nähtud siit. Siin selles seksioonis on kõik. Kui suures game designi mõttes ma ei ole ikka veel aru saanud sellest, et miks tehakse see funksionaalsus, et sa ei saa kõiki sahtleid kappe lahti teha. Aga sa saad mingeid ja nad saavad tühjad olla. Mm-hmm. Et nagu pane siis lihtsalt nagu juba nagu sahtel, millega sa saad interactida ja pane midagi sinna sisse. Tõsia. No, anna nüüd. Anna! No, ai. See tüüp oli natukene kangekaelsem. Mõtsin küll minna teisele, aga... Ei meeldi! Nii. On see midagi? Siin on pilt. Valentine's Day. Flip it! 4. Okei. See on tõenäoliselt... Vajalik info. On. Aga mulle meeldi, et siin klõbiseb. Kes siin on?
Ma arvan, et on koridoris. Kes siin on ja kus siin on? Heltring 7. Kas sul elu niisama ka taastuvad või? Ei usu. Okay. See on ikkagi selline mäng. Jaa. Ma lihtsalt ei pane tähele, et ta kõhtu hoiaks. Tal on see kuridi... Ah, tal on see käes, et siis enam ei valuta. Ma näen kuskil. Siin sa oled, siin sa oled. No, äsa nüüd. Piisavalt. Nii, see on kinni. Väga hea. See... Kus? Aha. Siin. Selge, nüüd me saame... Nüüd me läheme teisele korrusele. Saame sinna minna, jah. Tundub, et üks elujook ei ole piisav. Jah, tundub nii. Sa oled kõigi... Aga salvesta, kui sa juba siin oled. Näkaselt väsinud poiss. Oda. Cool slide! Mine nüüd. Pum! Game was saved. Helje. Nii. Hopsti. Kahe save'i vahel oli 5 minutit, nüüd oli 3 minutit. Ei, see on täpselt nii, nagu mina õudusmänge mängin. See on mõistlik. Hästi palju saveimist, easy peal. Tuled põlevad. Ei ole üksi. See oli kinni. Jah, me oleme sealt. Ei, mitte. Pui. Golden Apple Handle, seega, et see on kuskile... See on, jah... Siuksesse koht. Ootame, võtame selle teise ka veel. Oh, näe, sirge selg kohe. Poiss on värske. Ma arvan, et... Jep. Tundub vist oleva küpse. I hope. Igaks juks veel. No okei. No nüüd võiks olla. Ma arvan, et nüüd võib vist nagu pigem nõustuda sellega. See on kinni. Nii, meil on siis 2.17 vaja. Miks need koridorid peavad olema pikad ja pimedad? Ma ei tea. Kas? Okei. Midagi siit tuleb. Pult hakkas ka hääl. See on... Oi, ma tean, kes see on. Aha. Me kõik teame, kes see on. 203. Ta on täpselt ukse ees, kus on 217, on ju. 213. Jep. See on liiga pime tuba. See on liiga pime. Tema on trellide taga, seda ma tean vähemalt. Tere! Härra! Ei ole. Nagu need trellid ei ole... 12. Need trellid ei ole väga turvalised selle mehe ees. Ei ole, jah. Meil on ainult üks uks kuu minna. See ilgelt imetuba. Jaa. Mulle ei meeldi, et see kuridi saiseb siin. Nii. Nii. Tühjus. Ära pane siukest mussi, palun. Ma räägin, need torud, ma ei usu neisse. Mul on selline tunne, et kaunis püramiidi pea tuleb sealt läbi. Ei meeldi. Oi, siit peab läbi minema selge. Mis siin on? Okei. Midagi juhtus. Ma ei tea, mida tuu. Ma ei saanud ka aru täpselt. Kas ta vaatas neid kriimustusi seal või... It was very... Aga mida see nagu see säbru tähendas? Ei tea. Oota, kas see uks käib lahti? Ei, see on lihtsalt... For show only! Ma arvan, et alates... Due to the ongoing... Okei, renovation works, tenants are asked to keep out of the third floor of the building. Cool! Milleks mul siis kolmanda korruse see on? Ei mahu õun sisse. Ei mahu õun.
Alates Outlastist ma olen alustanud nagu nende pisikeste kohtade suhtes, kus sa pead läbi minema külge. Ma olen alustanud neid, nende vihkamist. Jaa. Ega ma Outlast tegi nad kõik juba. Oi, ei. See on ju see koht, kus me saame relva. Aha, spoiler. No, ei, ma just järeldasin seda. Aha. Sellest, et ta ütles, et siin on gunshot kuuldud. Keegi oli hulganisti sigaretti suitsetanud. See on mingi kõredi maa. Nightmare scenario. Aaaa. Okei. Okay. Handgun ammo 2. Sulle... Ma ei meeldi see. Tuleb veel. Oi ei. No nii, mis sa arvad, kas ta tuli nendest torudest läbi? Ei, ma ei usu. Ei usu või? Ei usu. Minu mõelest see... Ma olen vaadanud originaali seda kõrdi playthrough, sest ei ole mängu sattunud nägema ka. No siin see on. Ostukorvis. Oled sa valmis? Ui, ei taha olla. 18 lasku. Jah. Rohkem kui vaja. Because that's the pussy mode. Nii. Ootaga, mis... Me jõudsime 2.17, mis me järgmine nii-öelda ülesanne on. 2.12 oli lukuseni alguses vähemalt. Mul on... Kas? Ma loodan, et see oli lihtsalt minu varbal. Ma loodan ka. Nii, lähme läbi. Kes see oli? Mis see oli? Ma ei tea. Aga mitte midagi head. Okei. Okay. Keegi tuleb sealt seinast läbi. See oleks väga Resident Evil 7-lik. Ah jah, okei, okay, tõsi. Ei, see olid kinni. Okei, okay, ma eedan, et siin on. Nii. Ei vä. Okei. Okay. Ah. 2.12 väga hea. Tähendab, ei ole hea. Ei. Ma hoidsin hinge kinni, sõpest, et ma eeldasin, et seal tuleb äkki mingi jumpscare. Jah. Kus... Ja üle koridori täpselt. Üle koridori, jah. That's how they get you. Miks see nii pime on? See taskulamp ei tee midagi. Hallo! My petties! We're gonna... Okei. Mhm. Okei. Natuke liiga palju. Natuke liiga palju. Okei. Healthy drink ja nüüd üles. Kiirelt. Ei. What sulle taktikat? Miks see külgkapp on valgustatud? Nei. Mis sa... Handgun. Ma hoian ka oma laskemoona külnutuskapis. Nii, ja 7. Meil on 4 ja 7. Career's humble beginnings. Ja vähemalt. Krõbin. Ei. Väsa nüüd! Juuda, küll. Ei, tuleb veel. Aeglaselt. No. Ma alguses mõtlesin, et sa lööd mööda. Ma mõtlesin ka. Aga läks hästi. Valgustatud tuba jälle.
Welcome home! Welcome home! Welcome home, this! Nagu... Mine üle, mine! Come on, väike welcome party, noh. Oh, jumal auda! Noh! Löö! Astu! Murra! Aga see oli ju tore welcome! Welcome home, indeed! Jeesus! No jah, aitab küll. Aitab. Näeme järgmine kord.